kerangke tum an nilitum apan APHLC apan lapen in long rat akhei jok nangji lapen ke along ri jok nangji upen jok dak wang lo nang litum press conference lo tau posinan litum anak coro lo nitum ki puji ka pacini kang tung ke rat apan ka pacini kang tung ke lah lo nitum ningkan troksi lo election ke dan dun ke song dun APHLC pen la pen la prang pen ta claim bom lo abatai batai election ke dan batai ke thompak torch arjan pen si nilitum ke dan dun lo la pen hai ta hai bom lo hai det kali sita a kaprek to man ne perem lap si nitum opposition ke kang tang ne opposition atum ke plang lo la pen non ban ke nitum ke hai thorji ang ring do penil la sona hot atumi symbol allocation along district commissioner ba returning officer pula langi lapen ke candidate atum ta dolo independent candidate atum mabangan ASDC APHLC lapen hala GSP potu anda nitung dolo lapen observer tum election observer tum ta bangai thom dolo amat ilitum in long arat tum han kape remji po kam in long arat along ri nagi thidun ji po phan la ke che tum bidi kang lim pen klemsi karbiang long ke do de pin amunit John Bernard Sangma ku alang li phan ke che tum use that law ବ୍ୟବହାର that law and that law receive mason si and that law lang li phan ache the ka ve receive mason si and that law amat GSP party pen nomination ng pipidun that law lapen election commission lapen election commission lo district commissioner returning officer ke election commissioner amunit lo pot alang litum la tor cabang ke GSP fancy pi thurong lo ni litum cedan dun lo atheman litum lapen lok sega election la cedan dun lo aprangan ta lapen ke meeting ke doi ke symbol allocation po meeting ke doi ke hadak ching wai nang po akim mia kam si claim nang ji po fancy meeting ke do seta alang litung ke hala nomination along tok pang det lo ke palam si puthurong lo yo si nomination along tok det lo pot ching wai kam avilo pute meeting nang hang ya kam da wi la symbol allocation ke abinong ke la solaman da pudun do niliama ta returning officer batai thok lo khang dai kem ta la pen ke batai philo ni da election observer ta India dang de ke claim do lai hue lam ni ta chini la pot si so nahi pulo seta la election la symbol allocation hut Bernard Sangma ta kroilu alang li hala second preference abang football si enpo hudada ta ninjelo meeting long ta amat alang li phan kuman ni telefon nang lo mating tan pon be amat nang chilut thu ange kroi kreren seta kroi la amat kroi la amat aku nang hang sudah alang lipan laki cie tu telefon pe asap tak kroi dun ribu ipu amat nang lu tu coklo ni tak kroi kroi non ke putu ko la penhala disia phanta returning officer phanta telefon nang hang de la meeting lo har lu pon de ha mi thangar a chamber lu pon de amat alang lita kroi kroi de la nomination long ke to ating nan lu unitum pulo Bernard Sangma ta kroilo ni tum join petition pidat punon pula landa kroi ke dia da sini litum pulo ada kopia athesi la so meeting hang charlo meeting long la kachi dua ye phase meeting hang lo kende yo si nomination paper ating si claim that po da meeting na hang ita kamari sita nili
ilitum ma thatulo like a blessing in disguise athima torch ke ni litum ke en ke akang ting ajo ke klara pathe angya pat alam the bangke karbiatum inglong ratum kachini ni alam kapachini et ya pat busi torch ni tum en bom ke ti ni litum ningkan troksi baso selo ni tum kapachini atam ke lapen inglong ratum karbiatum tanong chini pik hangyang kalima galang di chini pik non ke la potsi election commission tum ni litum phan KC sinang piturong la KC Caesar KC kang ti papat la si election commission a order ating pen nilitum la tor cabang ek kan pik lo a battery kanon ke igdet lo la pen mamor chotang lo ningkan troksi lo mati la si la bangge BJP dom ban pitu det lo la mamor ke chwa a tor sabang ke a battery ta ve ang se ni yum ener lo bela alang itu yang kapacini akam tak kemun ile la sinon ke election commission pen masina pulo ilitum ke chetum amen inthanji pugadi kai ta pu voter list along pen kam pen la pen pata inthanji pugai la sinil itu bhala ke sisi nang pilo la amen kam tip etia pa ke chetum amen kam tip etia pa high court order teng pen la pen constitution 6 schedule teng pen ilitum la bang so ke si pen ilitum inglong arat atu jelang pet pen inglong arat la pen khilonjia ohomia tu la pen adivasi tu itum jelang pet pen la kichi thang bagin nang lut tapare tha North India Bihar pe pen Bangladesh pen Bengal pen wangare tum phat la tum amen an ke si pen in tip et not ule ilitum phat election commission danang di piason non ke la silitum kang tip akamana la non bangke election hypo ke chia tu mamen kang tip akam mo bola so ke si pe lai lo ka do veta nang tip du lo lai lo symbol lo non ke APHLC milimen dopo hala EVM long ke number 5 si doji last abang nili foto ta doji la pen la ke sia noksa ta doji lai number 5 last abang bang po jo ka do candidate last abang abersia bang apsia bang lai nota ta do mani la le son da pek la se than ling dai tu ma number 5 body ke number 4 bang le number 1 pen number PN ke jota ot akam velo hata ke ki pija kam la number 5 bang le ki pinang po athema tors pen ke ilitung kapathe angji an pathe anglo ako tors pen intip no da ke la si bang election commission government dum ta ba chini et si ilitung man kang tip ya pansi ke che to men kang tip ya pansi ke si la pidat la lai lo che hok nang ko ilitung ka che hok alam lo nang ke la ko yo intip lo po ke che to ma me lam thi sin arju nang sir la code of conduct lagi dia dah kita ration card ho ko be ho na doi dang la som chaklong lang sir chaklong le la so alam dan ni itu along kapret atu meeting de lo DC conference lo ala dang nang hang thu lo la observer atu DC tadu ala dang ni tum pu lo lai wa la chief minister ta orunodoi la pen ration card alam nang PO po ni ye bom nang tum pi lo claim ku si ni arjilo election commission no pilo to claim ama lang itum do clip ko pulo ni ti ho ku sina tha ala tung ta la pen ni li than lo je la taralang solo chief minister hem putang kai ke inkir clean CCTV camera biko la po lagi ingpudang nai lang nai dah ada kopi mai du kopi sila chief minister wang po hadang nang do joy ke kilo kopi ni ke claim ya pan la EVM bluetooth pen ke selam ya pan siala dak wang mene kente la solam ta abinong ke arleng ke thia tum chief minister president prime minister tum banglote circuit house long si do nai bate assam government bill bhavan long se di do nai
Seta alang litum dak circuit house aki mikim tu ada nanang do de hala dak sinan do joy titi taralang so long si kacong hu ben si wang titi la tu kopi la kacong hu ne akam gitu la sini tu la salam ta tu mi pudun lo la penke la tang de da pi ni litum pudun lo dak la election commission of India along arni sihat lang February thang chikluin koi ra clear ni ka pekla press note along ECI asked the state governments to ensure that officers who are transferred out of the district after completing 3 years are not posted in another district within the same parliamentary constituency. La parliamentary constituency ang bongke a district la kapre kame hada ke la somuni to manke toilet hot ke vinu usi dak la dake tok do amanon ke hala Indronil Borua SP Hamren SP body alang lifan haflong si ketoy haflong NC Hills ke lage itu dipu parliamentary constituency lo ke lapot ni itu atumi son thak do ulang ni la dak district ke thomang bong si pache la chok la posot election ke son vinu usi ni itu atumi chief electoral officer apan labangso memorandum submit damlo la dak Karbiang Long West Karbiang Long di Mahasau akrang men ke dobom ningkan ke thom ke pleng tang atu la tum han ke la district ke thom long ke pe do nang ne lo pusi mili tom atumi lo pidam at la pen ni litum utula hala mopen ke thang hoya son dak ilitum CM pen EM omorsing tisuta amethanga quarter long si election office ka pinchong daksi pohukar wa kado via kambe claim di la si hala DC la pen election commissioner tumpulo election observer tumpulo je ametha quarter long ke doji aphan ke permission enlote permission pinit pula ni tum ta pulo barudo tami sita dak election akam ke hada claim no non ke election akam claim de la si ni itu joining ka party ka pregnant bukan cekrong ke sita BJP itu manje pape John le thot hada kiwi la si la salam tani to maktubi complain pidul sir kan ke atumi sorbar muskil long election really paman pana long MP Horen Singh de kenge jakas ke nani hansi ka papus ko sa ka nani antara la ke ningye sok khangyang lo jakas apa ka pipu ke mat lo Nili jong si thang da kali dia da bang pulo tante nili wang chui ke jakas kembom da migente kisona la di hala tum pulo nili wang chui fitan nili kad da pi wang chui fiseta alang li dam chui ke thang ta sik saksi pulo ke and the people came with that and the people hala chief of organizer bang ame thang jakas pen resign that people bijoy teronta la pe hala jaha to mala resign le at people lo nilong nang dum tu toy ason kali dia nilong le nang dum tu etason ne mi presenji non hala tung ke aku congress BJP long si dum tu bang autonomous state ke wan be tum long si dum tu pe podon jala ke amen ngomalo pifu la hello chief nili ke chief advisor chorna hala so nili ke than dun lam da kai tan roi kri ini sini pan chief advisor pun pucho na nege election thu nangi pu erlo taita ange haladak bangke thom jasemet bange thom bang phi tumdo amhang chiper etiti ko pisi election thu nangi pu verlo last year ne than pulo la so many election thu nangi pu ver pidam ji khang yang na pu sa ningi chi amhang chiper et halabang sornita amen pu intung ke delo bang ke thom du la son tu hada la pen la chief organizer tu ta chief organizer pu matala so tu di bijoy teror alang ikim da chekroi dun activity election through nang ne ang itu ye politics claim nang ne pulo autonomous state masih politik sa bostu lo politics sa bostu ke hang si politics claim nang ne pule kilu tek akam lo lente lage la hello ne pu politics ke claim nang pulo hi mude pacho bai tha politics claim nang ni po ba ahok ben si lama hok si ningje si politics claim nang gi
politics ke jok ta do bulu ke politics along ito pirthi ke munit ka do ita politics long si dulu kumani yung sine politics along abe bulutan alang li ke arnam kali te John Tuopi ko ada ka to ilitum karbia tum inglong ara tum arnam da kali John Tuopi ta kali munit ke di ilitum lapo si politics along ilitum do atlu politics si claim nang po muthe ahok alang ahok pacu bay bepin na si claim nangi aron natin si claim nangi politics ke claim nang po lagi dan politics kapatu nangi alang itum politics kapatu buku election kapatu buku election ke patu tanang ne politics kapatu nangi itum ke election lapen politics ta ke claim nangi lapen mulong data high data ni dumages MP ta choche ni dumi aro CM ta choche REM jata ni tinggi cuci ke claim ni ni tromang ke cuci kali. Tardong.